Xav nqe roj nqe kiv tsis nyuaj li, noj taum paj los yeej tuaj yeem pab tau hloov pauv koj pluas nqaij ib yam nkaus li thiab. Nyob zoo rau nej, ntawm no ces kuv los qhia peb ua taum paj noj na. Muaj coob coob tus nej hais rau kuv tias niam laus es kuv pom lawv ib txhia nqe roj nqe kiv, lawv tias yuav tsum noj hlo tej niag hauv tsheb qaib loj loj, noj hlo tej niag daim nqaij npua luaj ib xib no twb tsis muaj nyiaj yuav noj yuav ua li cas na yom. Ces kuv qhia rau nej tias kuv yog ib tug tib neeg uas kuv tsis tshua nyiam noj nqaij na, ces kuv yuav qhia txog rau hais tias nhov đạm ntawm no rau peb noj na yom. Cov no ces tias đạm uas no thực vật na yom, ces cov no yog ib yam uas nws zoo zoo tshaj plaws na. Xws li noob taum pauv, noob taum liab, noob taum ntsuab tej los puav leej yog hais tias đạm thực vật tag nrho na yom. No ces kuv qhia rau nej tias cov taum paj no yog koj tsis mus nyob ze kiab khw no ces koj mus yuav kiag kiag ib ciab noob li no ob ciab noob tej no coj los txog ces ib zaug koj yuav noj no ces koj muab ib tsuab ib txhais tes li no coj los tsau dej kom nws su su, ces koj mam muab tso rau lub máy xay, koj coj mus xay kom nws mos mos, ces koj muab rau dej rau ces koj muab hau xwb na. Koj muab hau thaum twg nws siav siav li no lawm ces koj muab tsim cov dej pov tseg kom tas ces tshuav ib co niag ua kua las li no zoo nkaus cov paj hlwb twm li no ces koj muab rau ntsev rau mì chính rau ces koj noj tau lawm na. Cov no ces yog koj tsis xav noj mov es koj noj kiag cov no hloov pauv koj pluas mov xwb los yeej tau tshaj plaws li. Tshwj xeeb mas yog peb yuav noj nyob rau pluas hmo na, pluas hmo ces yog ib pluas uas tseem tseem ceeb thiab peb noj ces peb mus tawm rooj zoo dua thiab yuav ua rau peb tus kheej nqe roj nqe kiv zoo dua thiab. Tsis tas li ntawd los cov taum paj no yog ib yam uas nws tseem pab rau koj cov pob txha muaj zog thiab tseem pab rau kom koj cov nqaij ntshiv nws loj sai sai tuaj thiab na yom, koj cov leeg nws muaj zog thiab nws loj tuaj. Es ntawm koj tus kheej ne siab ib mev li cas muaj pes tsawg kiv, sau koj caum kaus kawm nam tuaj hauv qab no mam li qhia rau koj nqe roj nqe kiv thiab na. Ntawm no kuv yog Tooj Lauj qhia kev noj haus hlub tus kheej nyob rau teb chaws Nyab Laj qab teb, zoo siab txais tos.